ومن شر النفاثات في العقد. النفاثات في العقد، yeɛni ومن شر الساحرات. I llan ttseḥḥirent lɛibad, ttneffitent mi ara ad xedment tikerruzin, mi ara ad xedment tikerruzin, ad neftent i wakken ad seḥḥren lɛebd-nni, i wakken ad t-ḍurren. Wa qqaren-d lɛulama, qqaren-d lmufassirun, annu inna-d Ṛebbi lɛalamin, annu inna-d Ṛebbi lɛalamin: من شر النفاثات في العقد, qqaren-d annu d ddalil annu tiyakni, wiyakni i yettseḥḥiren s lketṛa d lxalat. Nnan-ak ur d-inni ara النفاثين, nnan-d النفاثات, yeɛni d lxalat. U mi ara d-neqqel ar lwaqiɛ, ayetma, biḥeqq, annu lketṛa i yellan xeddmen ssḥur-ayi d lxalat. Tayi ur teslaɛ ara d wayi ad s-tessečč wa, tayi ur tettamen ara tayi ad tesɛu dderya ad s-tessečč lmakla, neɣ ad s-texdem ssḥur, tayi kada, tayi kada, iqwa leḥsed, neɣ ad d-leḥqeɣ laya taneggart. Wa baɛḍ lmufassirin qqaren annu lmeqṣud-ines: ومن شر النفوس الخبيثة. النفوس الخبيثة, sawaء d argaz neɣ d tameṭṭut. Tinna i yellan nnefs-ines xabita, ur tettamen ara lxir i lɛibad. Ur tettamen ara lxir i wayetma-s, i lfamilya-s, i lǧiran-is, i leḥbab-is. D acu ara texdem? Ad truḥ ad t-id-tseḥḥer. U ssḥur-ayi, ayetma, هو كفر بالله عز وجل. Ssiḥr-ayi, ayetma, d lkufr d ameqqran. Inna-d Ṛebbi lɛalamin: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Ay waḥed ad yili d aderwic, ad yili d aseḥḥar, ur iqebbel ara cciṭan ad s-iselmed, ad s-iseḥfeḍ ssiḥr, ḥaca ma yekfer s Ṛebbi. Ḥaca ma yesseɣli-k-id deg ccirk, s ayi i d lɣaya-ines. Ḥaca ma yesseɣli-k-id s lkufr, i wakken ad k-iseḥfeḍ. Ssiḥr-ayi, ayetma, d lmuṣiba i yellan tura deg lweqt-nneɣ, i yellan للأسف الشديد. Yeqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: من أتى عرافا أو كاهنا فسأله فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد. Mačči d llɛeb. Mačči d llɛeb. Yenna-yak win ara d-iruḥen aderwic, ɣur uderwic, ad t-iseqsi, wa t-yamen. Ad s-d-ini, ci ad tesɛuḍ dderya akka, ci atan ad tesɛuḍ akka, ci atan ad k-ixdem wakka, ci akka, wa t-yamen. Wi qqaren-as ɛilm lɣayb. Wa t-yamen. Wayi yenna-yak atan ikfer s wayen i d-iwwi Ṛebbi ɣer Nnabi عليه الصلاة والسلام. U ma yella ur yumin ara, ma yella ur tumin ara, asel d acu i d-yenna Nnbi: من أتى كاهنا فسأله, mujarrad iseqsi-t kan, ur iḥwaǧ ara yeɛni ad ifhem, ad yamen, فسأله, iseqsa-t kan. لم تقبل له صلاة 40 يوما. 40 n yum tettẓallaḍ, taẓallit-nni ur k-tt-iqbil ara Ṛebbi lɛalamin. Ssiḥr, ayetma, d lkufr ameqqran. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: الساحر، حد الساحر ضربة بسيف. D wayi i d lqiṣaṣ-ines. Nekkni ifka-yaɣ-d Ṛebbi lɛalamin lḥudud. Lḥudud-ayi من بينها: السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. Isemma-yas Ṛebbi lɛalamin lqiṣaṣ-ayi d lḥayat, d tamɛict. Testɣerbeḍ amek? ولكم في القصاص حياة. D-kker yiwen ad k-yini ad nɣeɣ yiwen, d tayi i d lḥayat? Ih, d lḥayat, ih. Ma yella issefsed, ma yella issefsed, ma yella ittnuɣ lɛibad, ilaq ad yettwaneɣ. Ma yella ittaker, ilaq ad s-tebṭuḍ afus-is. Tayi d ccariɛa lislamiyya. Amek? Ad kum-d-fkeɣ lemtel. Nekkni nettamen bezzaf s lmanṭiq. Akumirsu ara d-isɛun takajut n ṭumaṭic. Ad teqqimeḍ kan ad tafeḍ akka isferfud akka, ddem-d akka ṭeyyer-itt, ddem-d akka ṭeyyer-itt, wayeḍ ṭeyyer-itt pour rien. Lawedda ad tehlek, ma yella iǧǧa-tt, ad tessehlek akaju-nni merra. Yeɛni, kkseɣ-d taɛeqqayt-ayi, ṭeggreɣ-tt, bac ad protégiɣ, akaju-nni. D ayen i d-yenna Ṛebbi lɛalamin: ولكم في القصاص حياة. D acu i d lḥedd useḥḥar uderwic? Lḥedd-ines ضربة بالسيف. Iwacu? Twalam ay aytma acḥal i yettḍurru lɛibad? Tayi tezweǧ ur tesɛi ara dderya, wayi yegguma ad izweǧ, tayi tegguma ad tezweǧ, wayi ihlek, wayi d amuṭin. Twalam lmaḍerra, twalam ay aytma lmaḍerra-ines? Bac kan ad nebṭu ad nekkes lmaḍerra-yi, ad t-nekkes deg la liste. Yeɛni ad nesseḥbes lehlak. D ayen i d-yenna Ṛebbi lɛalamin, i d-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: حد الساحر ضربة بالسيف، وهو بالأصل يكفر. Li'annu nniɣ-d win ara d-issawṭen ad ittseḥḥir, ad isderwic, ḥaca ma dayen ur s-isseḥfaḍ ara cciṭan, ḥaca ma yekfer. Idan nekni s wacu ara neṭleb Ṛebbi lɛalamin i wakken ad ɣ-iprotiji s wigi i yettseḥḥiren, i yettḍurrun lɛibad? Ya Ṛebbi, atan nerwel-d ɣur-k, protiji-yaɣ, tḥefḍeḍ-aɣ, testreḍ-aɣ deg wigi i yettḍurrun lɛibad.